ngasi amuk mayam punamak khangminarasi khangjinbada yamna kanaraba ipa ipuna thambiramba laiwa tinwa khara ahanba maktada aigi viewers mayambu aigi YouTube channel asida aina mayambu tara nokjari aigi viewers mayamna aigi YouTube channel asibu like share subscribe to biduna aibu thauna hapkat pibagi damak mayambu aina hanna thagajari maitai ekhoigi ipa ipu singna sijinaramba aruba ahakpa yamna kanaraba khara amukka nahonana mayamgi mafamda thamjage ipa ipu akhang ahai oja guru singna yamna luna hakna tunggi charon surongi damak yumbalonga mari leinana lining paregi sinthaga su mari leinana thambirami asigumlaba luraba kanaraba laiwa asi mangkidanaba mayamgi kanananaba haiduna mayamgi mafamda thamjabani aina mayamgi mafamda thamjariba kaya asida soikhiba lankhiba wahai karan chatkiba kaya yaurabasu mayamna maitai macha kanglaicha amani khallaga ngakpiyu haina aina mayamgi mafamda hanna khurumjari adudi ahanbada khangminarasi taipangi mit phananaba aduga mit soktriba mina mit soktanaba laiwa aruba khara laiwa di micheng nasi thaseng nasi miru nasi hodong maita tarasi guru sidabagi yathangni chanapamdi asigi laiwa kangrol asi mit phanaba mit soktanaba ngogdong leitanaba mit udaba taudanaba laiwa kanglolni khut oyet anigi khutpi animakki maru makhongda til khara tairaga asigi laiwa asi ahumlak solaga sorna kamlaga yetki khutpi maru makho maru aduna oigi mitta oigi khutpi maru aduna yetki mitta nalu mit choktabane kanabane amuk khangminarasi posem khangnanaba unanabagi matangda laiwadi ahanba laiwana hung phu ayeng ku ani subana leng sum ho huk huk chanapamdi asigi laiwa kanglolasi mina acha athakki pota posem taurakpadu khangnaba amasum unaba laiwa kanglolni mina pirakpa potu pairaga asigi laiwa asi makhol thoktana wakhalna ahumlak solaga sorna kamu aduga munna yengu mina posem tauba khangba ngambani hapchinba pochu ubani posem thaurangdu chambane yamna kanabane lairon anisigi manungda ama hekta sijenaba yaye nga maru panbagi matangda so mukhara khangminasi maya laiwadi sare nga nangbu charamna phaduna irai laina chai haitharo guru sidabagi yathangne isu sabina layau kotuna oro chentarapa adugumna takhiba oirasano guru sidabagi maya thangne isu chanapamdi asigi laiwa kanglon asi yamna kanaba nga maru panba phanaba laiwa kanglolni taipangna nga chabada maru panbada charamda maru paliba mafam aduda asigi laiwa asi ahumlak solaga sorna isu haina kamtharaga khutna charamda nantha birabadi palamba nga maru adu haithai amasung phaiye amuk mayogwagi matangda su khara mayam khangminasido mina nusinanabagi dama laiwadi nomai chingdonda nganthoi ima ibema panthoi imagi laipakta nomi thoe imagi thabakta tha thoe yet oida sajik thabana ngale sajikna henbagu thabana nganbagu ngalhanbiyu ima lemerin sidebigi yathangni chanapamdi asigi laiwa kanglol asi
ahal oidanaba mai mit khuidanaba kuchu kumen mangdanaba mahing kadanaba mina yengbada nungsinaba yamna kanaba laiwa kanglolne khubakta ising khara asengba lauraga asigi laiwa asi ahumlak sola sorna kamlaga maida tayu aduga khut yetuna yetki pambomda so'u oigi pambomda so'u thabakta amuk so'u aduga kokta lawaida nanthawo ya punsinabagi matangdasu amuk khara khangminasi mayam laiwadi yarel hogri taretmak yumburoi tamburoi mina chuk khomai chanduna thambiramlabani hangkak guru sidabagi yathangni chanaphamdi asigi laiwa kanglon asi ya punsinaba ya chetnaba punsi loidringaida ya tektanaba laiwa kanglol arubani ayuk yahauba khong laibak tadringaida nupana yetki khudai machi nupina oigi phanek machi adu taret lak thoplaga asigi laiwa asi solaga yana ahumlak hang haina chiu yagi mafam khuding thungna chiksillu yamna kanabani ya chesinbane amuk khangminarasi apo matang amasung laimanna chingba phananabagi matangda khara laiwadi thangjingna thangja poi thangjana thangjing poi kali chiu kali kanguk chir thak haitharo haitha guru giya thangni haitha khamlangba nangi namingdi mai chakhaba nungchit chakhaba mai kawi guru sidabagi ya thangni haitharo haitha chanaphamdi asigi laiwa kanglol asi taipanggi hakchangda laiba laimanna chingba apomba khudingmak phanaba laiwa kanglolni asigi laiwa asi laimal kangba apomba laibada solaga mangara kamu phatriba phawba sijinnawa apom atang laimanna chingba amuk pu phakrabadi atai amuk ahoba naideye amuk chaba tumnanaba gi matangdasu mayam khara khangminasi laiwadi thumnangna tumbagumna aina chakhiba thakhiba puknamak asi tumhanbiro guru sidabagi maya thangni chanaphamdi asigi laiwa kanglol asi taipangna chakhiba thakhiba khudingmak tumnaba puknungsit kaba phanaba kanaba laiwa kanglolni nongmagi chak tokpa matamda machidagi thum khara khutpiga khuyaiga ani asina chaptuna lauraga asigi laiwa asi ahumlak solaga sorna kamlaga chaba thakpada migi posem yauramlabasu tumbane yamna kanabane amuk khangminarasi pok haudanabagi matangdasu laiwadi luna mun poe unna tu poe amuba thong hangbiro angauba thong thingo guru sidabagi maya thangne chanaphamdi asigi laiwa kanglol asi pok haudanaba hauragana atai hengattanaba yamna kanaba laiwa kanglolni taipangna chak poklaga khut hamba hek loibaga khut atotpa aduda asigi laiwa asi ahumlak solaga sorna kamlaga kokta thungnaba nanthawa kok haudabane nunggi thonglol mapal thingnanaba yamna aruba laiwa khangminasi mayam laiwadi kling ding sling hang swa hang so chanaphamdi asigi laiwa kanglol nasi taipang hakchang nunggi aruba thonglol mapal asi thingnaba yamna aruba laiwa kanglol ni khango asigi laiwa asi nongmagi tumba changba matamda phamungda phamlaga solaga khut
ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯊꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯅꯕꯒꯤꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ꯫ ꯂꯩꯋꯥꯗꯤ ꯍꯪ ꯁ꯭ꯋꯥ ꯍꯪ, ꯆꯟꯅꯐꯝꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯊꯤꯡꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯅꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯀꯥꯡꯂꯣꯜꯅꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯣꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯂꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜꯁꯨ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ꯫ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯇꯥꯏꯄꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡꯂꯣꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯂꯣꯜꯂꯨ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯆꯪꯗꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯊꯣꯡ ꯃꯥꯄꯜ ꯍꯥꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯒ ꯃꯍꯩ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯡꯒꯅꯤ, ꯊꯣꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯣ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯒ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯪꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯔꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯄꯨꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯊꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨ ꯍꯨꯝ ꯀꯨꯔꯨ ꯁꯤꯗꯕ